إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга ша дукха везаш хилла болуш болу, шена тӀаьхьахӀиттина болчаьрга дина хилла долуш долу беркат я весеташха цхьа чӀогӀа чулацам болуш, дуккха а хӀума чу а лоцуш, и чулацарца и стеган хьал нисдеш хилла долу цхьа хаза весет хьахор ду вай. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу весетангахь билгалдоккху: муъминунашах уггар везниг муьлхарг ву, хьекъал долуш верг муьлхарг ву. Ибн Ӏумарс дийцина, цхьана дийнахь элчанца вара ша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта цуьнан гонахьа, цуьнан охьахиъна Ӏаш, цуьнан уллехь вара ша. فجاءها رجل من الأنصار. Цхьа къонах тӀевеара боху, ансаршах волуш, Мадинатехь болуш болчу бахархошах волуш, элчанна тӀевеара иза. فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم. Делера салам-маршалла хуьлда цунна, вайн элчанна салам делира цо. Элчанега салам делла, элира боху цо: يا رسول الله, Делан элча, أي المؤمنين أفضل؟ Ийман диллина болуш болчарах, АллахӀ Дела цхьаъ варца, хьо элча бакъ варца, хӀара ислам шен дин хаьржина, хӀара исламехь болуш болчу муъминунашех уггар везниг муьлхарг ву, хӀай Делан элча? Ма хаза хаттар дина цо. Цо дина хилла долуш долу хаттар ийман диллина болчарна ма боккха хьехам хилла цу тӀехь. Тахана элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга хатта йиш хилча, дукха болчара хоттун долуш долу хаттар ма ду иза. Ийман диллинчарах уггар безнаш муьлхарш бу аьлла. Уггар нийсонна тӀехь, уггар кхетамехь берш муьлхарш бу, уггар хьекъал долуш берш муьлхарш бу аьлла хаьттира. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха элира: أكثرهم أحسنهم خلقا аьлла. Ийман диллинчарах уггар везниг ву хьуна, хаза гӀиллакх долуш верг ву хьуна аьлла. Хьовсийша, эцу хазачу гӀиллакхо, и гӀиллакх долуш хила волуш волниг моццул ойба хьовсийша. Ийман диллинчарах уггар веза хиларе ойба цо иза. Ма доккха дарж ду иза, ма чӀогӀа хӀума ду и хаза хин долуш долу гӀиллакх. Цул тӀаьхьа вукхо хаьттира: فأي المؤمنين أكيس؟ Ткъа муъминунашех уггар везниг-м, хӀай Делан элча, хаза гӀиллакх дерг ву бахара ахь. Амма хьекъал долуш верг муьлхарг ву аьлча, элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: أكثرهم للموت ذكرا. Шега тӀедогӀун долуш долу и валар дукха хьехор верг ву хьуна. Шега кхача дезаш хила долуш долчу эцу валарна дукха гӀайгӀа йийр верг ву хьуна. وأحسنهم لما بعده استعدادا, и шега валар тӀе а деана, цул тӀаьхьа хин долуш долчунна кечам дукха беш верг ву хьуна аьлла. أولئك الأكياس, хӀорш кхетам болуш берш бу хьуна, хьекъал долуш берш хӀорш бу хьуна аьлла. Хьовсийша, ойла йийша, бусалба вежарий, ма боккха чулацам болуш хьадис ду иза. ВаллахӀи, тахана вешан Ӏамо дезаш ма дара вай и хьадис. Вай доьзалшна Ӏамо дезаш ма дара вай и хьадис. Вай чохь болуш болу зударшна Ӏамо дезаш ма дара вай и хьадис. ДӀа бӀаьрг тухучохь, массо а меттехь, хьайн маттара а даьккхина, дӀатоьхна хила дезаш ма дара и хьадис. Тахана вай ладугӀу, и Ӏама вай ца дар бахьана долуш, и дӀаязйина а, хӀуъа дина а, вай цхьа бахьанаш ца леладар бахьана долуш, вай маьждиг чу ара ма девллинехь дицло дӀадовло иза. Чохь болуш болу доьзалш дӀа ца кхачадо вай дин. Делан элчан къамел, Делан элчан беркате весеташ шайн хӀусамнаношка, шайн доьзалшка, шайн йоӀашка дӀа ца кхачадо вай. Вай йоккхахь сема ца хилчи, царна и дӀа ца кхачча, тахана хӀара дин царна вайна хьан хезнарг царна чу хьуш ца хилчи, цу чуьра ара хьоькхуш-м ду хьуна царна иблисо шортта, а телевизор чухула а телефон чухула а. Баккъа жоьжахатен чу боьдуш хила болуш ма некъ бу, эцу чуьра ара хьоькхуш. Тахана дин вай царна чу ца хьахь, валлахӀи, вай доьзалш ийманехь кхуьур ма бац. Делан элчан весеташка вай уьш марза ца бахь, Делан элчан весеташ царна вай Ӏама ца дахь, иблисо вайгара хьан богӀур ма бу уьш. Иблисо хӀаллакбийр ма бу уьш. Вай тахана, вайн юкъахь, вай доьзалшкахь, семьяшкахь, доьзалшкахь хуьлуш хила долуш долу гӀалаташ, зудаберашкара оьгуш хила долуш долу гӀалаташ. Тахана тикток чу охьа а хевшина, шортта зудабераш хуьлу вай. Массо а бозарш санна шайн луъ-луъург дуьйцуш. Оьххьаз, оьххьаз. ХӀунда бу уьш оьххьаз? Борша нах чохь боцу дела. Къонахой чохь боцу дела бу. ВаллахӀи бу. Церан чохь къонахой балахьарий. Ша жимма оьххьаз аьлча, де корта охьатосуьйтур буй, хиъча, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, яхьар яцара. Вай бехк бу. Цундела, бусалба вежарий, Делан элчан весеташ шайна Ӏамадарх терра, шайн чу доьзалш дӀакхачадойлаш, тӀаккха шуна цунах беркат хир ду шуна, сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Бусалба дин, АллахӀ Дала хӀара даийтина хила долуш долу, хӀара ислам, хӀара беркат, хӀара сийлахь хила долуш долу ахькамаш, хаза хила долуш долу гӀиллакхаш. АллахӀ Дала хӀара исламо ша дерриге вай тенга кхойкху. ХӀо исламо вайга багӀа хӀун боху те? ХӀокхо вайга муха хила боху те? ВаллахӀи, хӀо исламо гӀиллакхехь хила ма багӀа вайга. Хьуна коьрта Ӏалашо, кхуьнан кхайкхаман коьрта Ӏалашо, гӀиллакхца, оьзда хила, тешаме хила боху-кх вайга. Цхьа а вайна вон хила, вайна бохам хила, цхьа хӀума ма ца боху исламо. Къонахой хила, оьзда хила, тешаме хила, гӀиллакхехь хила, вовшех къинхетаме хила, цхьа вежарий хила боху-кх вайга хӀокху исламо. Цундела, бусалба вежарий, исламан тӀаьхьа ваьзнарг, иза дохко ма вер вац. Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала и элча, и Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга ваийтар. И хӀунда ваийтина ву те аьлча, вай боданашкара серлонга даха, вай тиларчу нийса новкъа тӀе даха. «وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم». Ай, Мухьаммад, бохуш, АллахӀ Дала ма боху цуьнга. Нийса новкъа тӀе бохуш верг ву хьуна, ай, Мухьаммад. Хьайна тӀехь хӀиттина хила болуш болу нах, уьш нийсонна тӀе бохуш верг ма ву хьо. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала хаза кхиавира иза. АллахӀ Дала хаза кхиавира иза. ГӀиллакхаш Ӏамийра цо АллахӀ Дала жима волуш дуьйна. Къадарх Ӏалашвира АллахӀ Дала. Шегара и ма даьлла цуьнан ала Ӏоттаре, ала хӀума доцуш, тахана 1000 шаренга бевлла-кх хӀара дин ца дезаш хила болуш болу нах а, эцу элчанна Ӏоттаре хӀума ца карош. Харцо тӀе кхоллар доцург. АллахӀ Дала иштта и кеч хӀунда вина вайна, вайх бинчу къинхетаман, вайна и везийтархьама, вай дегнаш цунах тасадалийтархьама, вай цунна тӀаьхьа дазийтархьама, АллахӀ Дала иштта элча вайна валаран-м, АллахӀ Дала вайх бина къинхетам бан иза. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тахана дуккха а нах бу-кх Делан элчан суннат нахана юкъахь лело эхь хеташ. Фа субханаллахӀ! Ма охьадаьлла цуьнан ийман. Ма охьабаьлла цуьнан Делаца болуш болу безам, АллахӀ Дела везар ма охьадаьлла цуьнан. Элча везар ма охьадаьлла цуьнан. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан элча, АллахӀ Делан халкъах уггар веза хила волуш волниг. АллахӀна уггар дукха везаш хила волуш волчу Мухьаммаде, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакхан тӀехь а вац, цуьнан суннатан тӀехь а вац, эхь хеташ хила волуш волниг хьакъ ма вац, эцу Делан элчан шафаӀате хьакъ ма вац иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ваийтина АллахӀ Дала иштта кхиа а вина, массо а къадарх Ӏалаш а вина, вайна масаллина. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала Ша шуьга ваийтина ма ву, шуна юкъахь хаза гӀиллакхаш Ӏамадан. Шуна юкъахь хаза гӀиллакхаш, оьздангалла, къонахалла, тешам, вежаралла, къинхетам, комаьрша хилар шуна юкъахь Ӏамо, шуна и Ӏамо ваийтина ма ву Ша, АллахӀ Дала боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза хин долуш долу гӀиллакхийн уггар лакхара барамца масал гайтина-кх вайна. Ша нахана гӀиллакхах а хьоьхуша, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхиболу паччахьаш санна, кхиберш санна ма ца хилла иза. Уггаре хьалха шегара масал гайтина вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхачо ю-кх и бакъ хиларехь, АллахӀ Дала цуьнан дина хила долуш долу тоьшалла. И хӀун тоьшалла ду? АллахӀ Дала боху шен Элчанега: «وإنك لعلى خلق عظيم». Ай Мухьаммад, хаза гӀиллакхаш ду хьоьгахь. Хаза гӀиллакхаш долуш ма ву хьо, шен Элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба нах Дела цхьаъ вина, ша Элча бакъвина хила болуш болчу шен умматега чӀогӀа сутара бина-кх цо шен уммат хаза хин долуш долу гӀиллакхашка. ЧӀогӀа кхайкхина цо уьш хаза хин долуш. Цо билгалдина-кх шен умматана, муъминунаш ша уггар везниг гӀиллакхашкахь сов мел волу, и уггар везниг хилар билгалдина. Оцу хьадисангахь ма-аллара, хӀай Делан Элча, муъминунаш ша уггар везниг мила ву аьлча, Элчано жоп делира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар хаза гӀиллакхаш долуш верг ву аьлла. Иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдина хьуна шен умматана хаза хин долуш долу гӀиллакхаш долуш верг ийманехь вуьзна хилар, цуьнан ийман кхоччуш хилла хилар. Хьоьгахь мел дукха Ӏилма делахь а, хьо мел дукха жайнаш кегийна валахь а, хьо мел дукха Ӏибадаташ дина валахь, хьаж даа даллалц нагахь санна хьайн бусулба вежаршца, хьайн йижаршца, баккхийчаьрца, кегийчаьрца, массо а агӀор хьоьгахь гӀиллакх дацахь, хьан ийман дуьзна ма дац. Ийман дуьзна дац хьан. Цундела Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ийманехь кхоччуш вуьзнарг мила ву? «أحسنهم خلقا», боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ГӀиллакхашкахь сов ваьлларг ву-кх. Цундела ийман дуьззина ийман дезий хьуна? ГӀиллакхаш Ӏамадойла хьан. ГӀиллакхаш хьаьнгара хьаоьцу ахь? Элчанегара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа цо Ӏамийна, цо кхиийна хила болуш болу цуьнан асхьабашкара хьаоьцу-кх ахь. Дела реза хуьлийла царна массарна. Иштта билгалдина хьуна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, адамашна юкъахь, Делан халкъ юкъахь уггар тоьлларг, уггар гӀолехь верг, иза юха шен хьадисангахь боху цо, хаза гӀиллакхаш долуш верг ву аьлла. Билгалдо вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисангахь, кхана догӀучу къематдийнахь хьан дикий, вон узуш хенахь, АллахӀ Дала вайна терза хӀоттор долуш ду, кхана догӀучу къематдийнахь диканаш цхьана агӀор тӀедохкуш, вонаш цхьана агӀор тӀедохкуш, и дикий, вон узур долуш ду. Оцу денахь синоша, дегнаша къамкъарш хьалакхочур ду аьлла, кхераделла, муьлха агӀо базло ца хууш, хьадор ду адам аьлла. И хьал-м вайн массарна гур долуш ду. АллахӀ Дала дикачу агӀо, терзан дика агӀо базбеллачарах дойла вай. Оцу балхана кечам тахана бан беза-кх. Ткъа и дика агӀо бузарехь уггар чӀогӀа хьуна цунах мохь хир болуш долу Ӏибадат муьлхарг ду? Элчано билгалдоккху хаза хин долуш долу гӀиллакх хилар. «ما من شيء», боху Элчано, цхьа а хӀумма дац хьуна, «أثقل في الميزان», оцу кхана догӀучу къематдийнахь оцу мизан терзан тӀехь уггар деза хир долуш, шелла деза хир долуш, цхьа а хӀумма дац хьуна, «من حسن الخلق», хаза хин долуш долу гӀиллакх хилла. Аллаху акбар, ма боккха боху иза, бусалба вежарий. ГӀиллакх хьоьгахь далахь, оьзда хьо валахь, цо хьо цул чӀогӀа хьо кӀелхьарваккхур волуш хӀумма дац кхана догӀучу къематдийнахь. Иштта ду хьуна и гӀиллакх, и хаза хин долуш долу гӀиллакх, хьо ялсаманен чу вуьгуш хила долуш долу бахьанашех цхьа бахьана ду иза. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга хаьттинера элчанега, оцу ялсаманен чу гӀур болуш болчарах, уьш дукхах берг ялсаманен чу буьгу хила долуш долу бахьана, уьш дукхах берш ялсаманен чу озийна хила долуш долу Ӏибадат муьлхарг ду, хӀай Делан элча, аьлла хаьттинчу хенахь, хьовсийша, Ӏибадаташ мел дукха ду. Мел дукха ду и Ӏибадаташ. ХӀетте а элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу юкъера схьакъастийнарг, хьовсийша, хаза хин долуш долу гӀиллакх ду аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дукхах берш ялсаманен чу буьгнарг кхана догӀучу къематдийнахь хаза хин долуш долу гӀиллакх ду аьлла. Цул совнаха кхана догӀучу къематдийнахь элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьахӀиттина хила болуш болу нах, цуьнан суннатана тӀехӀиттина хила болуш болу нах, элчанна тӀаьхьа тӀегуллур бу уьш, кхана догӀучу къематдийнахь тӀегулбийр болуш бу цунна уьш. Цуьнан уггар уллехь хин верг мила ву, хьовсийша. Цуьнан улле уггар гергахь хила верг мила ву, хьовсийша. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة». Кхана догӀучу къематдийнахь шен уммат шена тӀегулдечу хенахь, шена уггар дукха а везар волу сан юккъехь, шена уггар уллехь хин верг, иза ву хьуна боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза хин долуш долу гӀиллакхаш долуш хилларг ву хьуна боху. Цундела элчан шафаӀат хьуна хир ду хьуна. Элчан уллехь хьо хир ву хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьан дикий гӀо уьш хин, хьан терза дика чӀагӀо дазлур ду хьуна. АллахӀ Дала ялсамане чу хьо вогӀуьйтур ву хьуна, тахана дуьнен чохь а гӀиллакхах хьо вуьзна валахь а, гӀиллакхах хьо веттина валахь а. Амма гӀиллакх даций, тӀаккха ахь дечу Ӏибадатах кхерам болуш хьал ду-кх, тӀаккха цунах пайда хир буй те аьлла. ХӀунда аьлча гӀиллакх ца хилчи, гӀиллакх доцуш хила долуш долу адам АллахӀана а ца деза, элчанна а ца деза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Сийлахьчу АллахӀ Дала оцу гӀиллакхашкахь, элчан гӀиллакхашкахь хьалдузийла вай. Хаза хин долуш долу гӀиллакхаш хиларе билгалонаш, цхьайолу билгалонаш хьахор ю вай. Уггаре хьалха хӀун ду? Хаза хин долуш долу гӀиллакх долуш хила волуш волу стаг и хир ву хьуна, шен бусалба вежаршца даимана велавелла, векхавелла хир ву иза. البشاشة وطلاقة الوجه. И хир ву хьуна даимана кхаьъне хир ву, тӀе ма хьаьжжинехь, и кхаьъне валахь а, и вусавелла валахь а, и дарвелла валахь а ма хаийта оцу муцӀаро. Оцу муцӀарх доьзна дуккха хӀума ма ду. Оцу стеган хьал муха ду, оцу стеган настроени хӀун ю, оцу муцӀаро хьагойтуш, юьхь хьагойтуш ма ду. Бусалба вежаршца нагахь санна тӀекхаьчна кхаьъне хьо валахь, паргӀат хьо валахь, вистхилар хаза долуш хьо валахь, воккхачуьнций а, жимачуьнций а гӀиллакхехь хьо валахь, къинхетаме хьо валахь, и хьалхара билгало ю хьуна хьоьгахь а хаза гӀиллакхаш хилар. ШолгӀаниг, قلة الخلاف والجدال, цхьа къийсамаш бар. Цхьа нах бу-кх вайн даимана цхьамма къовсуш. Къовсий, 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 моьттур дац цара, и Делан элчан хьадисаш дерг дагахь Ӏамийна. Моьттур дац цара диъ мазхӀаб дагахь Ӏамийна. Уьш до Ӏамийначарах ца беш. Шайн 10 шо кхаччахьана пхьаьрскӀел жайнаш доьхкина, хӀокхарна насваш туьйш, хӀо сакъоьруш лелачу хенахь, до Ӏилма Ӏамош лела хила болуш болчу нахах ца беш. Цара аьллачух ца беш, царна ала гӀерташ, унзаре чӀогӀа муджтахӀидаш бу-кх вай цхьа нах. Дешна нахах ца бешаш, къовсур ду цара, белла бала къовсур ду цара. ДӀахаьттича, ийман рукн йийцахь, исламан арканаш йийцахь, цхьаьллиг цхьа хууш хӀума хир дац. Цундела иза гӀиллакх дацар ду. Ӏилма далахь а, къийсамаш дукха ма бе боху вайга. Цундела билгалонашех, оцу стагехь долуш долу гӀиллакх хилар билгалонашех цхьа билгало ю хьуна, къийсамаш дукха беш и ца хилар. Цхьа тӀех къийсамаш беш, цхьа барамел сов волуш и ца хилар. Нахаца девнаш дахар цуьнгахь кӀезиг хилар. Нахаца девнаш дохуш вац иза, нахаца маьрша ву иза. Шен ала дезарг далахь эр ду цо иза, дацахь шех кхетахь кхетор ву цо иза, ца кхетахь вуьтур ву цо иза, тӀаккха шен цӀе ларйийр ю-кх цо. Цул тӀаьхьа ду хьуна الصبر وتحمل الأذى, шен жима хӀума Ӏоттаделлинехь, цхьаверг ша верриге цӀарула цӀело массо а пха хьан тӀе а боккхий, оьгӀазвоьду. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха хилла те? Шега хӀумма аьллинехь тӀекхеташ хилла те иза? Собаре хилла те иза? Эццахь хьажа веза уггаре хьалха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьана элчано шена зулам дина хила болуш болчу нахана ма ца эцна, кхана Ӏуьйранна шена карабаьхкинчу хенахь, цаьргара чӀир эцна ма яц цо. Шен дегӀанна, шена хила долуш долчу хӀуманна цхьаьнггера чӀир оьцуш вацара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта асхьабаш хьавийцина ву шуна иза. Шена хила долуш долчу хӀуманна, шена аьлла хӀума, шена дина зуламанна а чӀир оьцуш вацара иза. Делан дозанаш догӀуш волчуьнца гӀазот дар доцург, цуьнан дала дезаш хила долуш долу таӀзар доцург, шех чӀир оьцуш вацара иза аьлла. И ду-кх хаза хин долуш долу масал, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела сиха шена хӀума хиллера аьлла, оьгӀазваха ца веза, собаре хила веза. Хила тарло хьуна дуьхьал верг цхьамма тарделла, цхьамма фескачу наха вуьйлина, хьераваьккхина валийна хила мега иза. Я могуш воцуш хила хила мега иза. ХӀуъу хила тарлуш ду цигахь, амма хьо цигахь собаре хиллачул тӀаьхьа кхана Ӏуьйранна меттавогӀур ма ву иза. ПаргӀатвер ву иза. Ойла а йийр ю цо, ла а дугӀур ду цо, ахь шена тӀехь дина долуш долу собаре а ойла йийр ю цо. Кхана Ӏуьйранна муххале а хьо собаре ма-хиллина, хьуна хьалха юьхьӀаьржа хӀоьттина карор ву хьуна иза. Хьо собаре хиллачул тӀаьхьа. Цундела собаре хилар, шена жимма хӀума Ӏоттаделлера аьлла, хьерча ца валар. Иштта бахьанаш а, билгалонашех ду хьуна, хьоьгахь хаза гӀиллакхаш хиларх, даиманна а хьайн дегӀан бехк буьллуш хьо хилар. Наха, нехан сакхталш ца гегош, нехан белхаш ца буьйцуш, хьайгахь йолуш йолу сакхталш хьан гучу а йохуш, уьш дӀаяха гӀерташ, хьайгахь долуш долчу хьайн дегӀан бехк буьллу ахь, нехан хӀумаш сакегадо ахь, нехан хӀумаш Ӏаддуьту ахь, хӀунда аьлча царна тӀевиллина ма вац хьо, цара диллачух жоп доьхур долуш ма вац хьо, хьайн дегӀах жоп доьхур долуш ву хьо. Цундела нехан хӀумаш Ӏаддитар, шен дегӀан тӀеверзар. Иштта билгалонашех ду хьуна, барамел сов ваьлла, дукха къамелаш ца дар, эрна къамелаш ца дар. Пайда боцу хила долуш долу къамелаш ца дар и, вист хилар, хаза дош хилар и, шен бусалба вешегара яьлла хила йолуш йолу ледарлонна даиманна бехказло лоьхуш хилар и. Сиха бехк ма билийла хьайн бусалба вешина, цигара хьайна ца там болуш долу хӀума даьллера аьлла, я хьо ца кхеташ хӀума даьллера аьлла, я хьуна ца мегаш хила долуш хӀума даьллера аьлла, сиха ма лолахьний. Цундела бехказло лаха еза. Бусалба нах муха хир бу баха? Уьш шайна юкъахь хила долуш долчу хӀумангахь а цуьнан бехк билле хьалха 100 бехказло лохур ю цара цунна. 100 бехказло лохур ю цара аьлла. Сийлахьволчу АллахӀ Дала вовшех дезар лойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала вайна юкъахь долуш долу вежаралла чӀагӀдойла. Сийлахьволчу АллахӀ Дала вовшех къинхетаме хиллачарах дойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала вовшех бакъонаш ларбинчарах дойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Ша вазвина ваийтина хила волуш волу элчан весеташ тӀаьхьадаса тавфикъ лойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла кхойх, бусалба вежарий. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.